Dem baş bînerên hêja û xweş TV bînerên kanalê Badînan xweşhal û bexterîn di xelekekaniya bernameyê Pisyar û Xelat de careka tir geş nev hev dibe. Ev rûke di nava cergê Sêmêlê de ne ji bo yekê ku du pisyaran arasteyê bînera bikin. Bizanîn kî dê bîte xudanê bextê spî di vê xelekê de digel me de bînera. Çawanî? Sesê rast e çawa? Gela spas bo te. Em ji dezgehê medyayê Badînan digel te de ne. Bername pisyar û xelat te hat û te bersiva pisyarê zanî em ê diyariyekê pêşkeşî te kin. Belê, kerem ke. Navê te? Şêrzad. Şêrzad tu çi kar dikî? Wala amîn ben dersê doktora wan a. Belê. Şêrzad pisyar dibijîtin şoreşa Şêx Seîdî Pîran kengî dest pê kiriye? Sala 1947 dest pê kiriye. 1947. Belê. Belê. Tu piştrast î Şêrzad? Belê. Belê. Tu dibêjî li sala 1947 dest pê kiriye. Belê. Belê. Ka em pisyarê ji vî mamê jî bikin. Mam çawan î? Walla elhamdulillah baş in çawan in baş inşallah ser çawan. Mam tu xelkê Sêmêlê? Belê. Belê. Mam em ji dezgeha Mîdya Badînan digel te de ne bername pisyar û xelat. Em ê gele spas. Em dê pisyarekî arastê te kin. Heger hat û te bersiv ser zanî em ê diyariyekî pêşkêşî te kin. Heger te nezanî jî em dê rêka xwe jî tu jî karê xwe bikî. Dirist e? Belê. Mam pisyar dibêjî ten şoreşa Şêx Seîdê Pîran kengî dest pê kiriye? Wellahî teqrîben 1962. 1962. Ey, 62. Yanî tu dibêjî şoreşa Şêx Seîdê Pîran li sala 1962 dest pê kiriye. Ey, belê. 62 e. Û te çi gotî wê gavê? 1947. Belê, 1947. Belê. Belê, em daxwaza lêbûnê ji we her du kat dikin û înşallah serkeftî bin di jiyanê de. Daxwaza lêbûnê ji hev dikin. Gelek spas bi hewa, gelek spas. Em ji dezgeha Mîdya Badînan gel te dane bername Pisyar û Xelat. Em ê pisyarekî arastê te kin. Hega hat û te bersiv ser pisyarê da, yek ji van diyariya ez ê pêşkêşî te bikim. Heger te nezanî jî, tu li cihê xwe, ez li cihê xwe. Dirist e? Belê. Navê te? Şuayb. Şuayb tu xelkê Sêmêlê bi xwe yî? Belê. Belê. Şuayb tu çi kar dikey? Ez bi xwedî muwazif im li daira sihê. Muwazifî li daira sihê. Belê. Şuayb pisyar dibêjîtin şoreşa Şêx Seîdê Pîran kengî dest pê kiribû? Çi salê an? Kî salê? Bîra min nayê bes. Salekê bêje. 1900 û zibzem. Şêst û ne. Bêje dê harî kariya te kem biçekê. Şêsta da yan heta heftê da ye. Tu dibêjî sala çendê bê Şaîb? Ya ku şêsta heta heftê ye. Bizabit ez nizanim. Heftê 65 e, 68 e ez nizanim. Şuayb me got şoreşa Şêx Seîdê Pîran kengî dest pê kiriye? Xwe zîrek e û va xwedan xelatek. 63, 64 e teqrîben. Du mahîk bersiv de min Şuayb. 63. 63. Belê kak Şuayb em daxwaza lêbûnê ji te dikin. Mam çawan î? Ser serê em ser çav re. Gela spas bite. Em ji dezgeha Mîdya Badînan gel te dayîn. Ne bername pisyar û xelat. Ser çava xêr bise. Gela spas bite. Mam tu çi kar dikey? Ez pêşmerge me viyavê. Pêşmergey. Belê. Belê. Mam ez dê pisyarekî arasteyê te kem. Heger hat û te bersiv zanî êke ji van xelata ez ê pêşkêşî te kem. Dirist e? Dirist ke kerem kese. Belê. Heke em zanibî. Dê zanî inşallah. Hêviya Xwedê. Belê. Mam şoreşa Şêx Seîdê Pîran kengî dest pê kiriye? Allah. Nizanim. Ama tu bêjî ez nizanim vê tu tu be hizra xwe bikey. Salekê bêje. Nayê zira min. Salekê bêje. 1900. Kê pirsiya? Şoreşa Şêx Seîdê Pîran kengî dest pê kiriye? Sala 1900 û. Heftiya de. 1970 nîne. Şoreşa Şêx Seîdê Pîran kengî dest pê kiriye? Nizanim. Nizanim îga. Bêje he ema nebêje ez nizanim hizrê xwe bike. Mele. Sala ke bêje min dumagî sal. Nizanim. Bele. Nizanim. Bele. Ma ben gele spas. Serçava, serserê min, serçava. Çanî? Serserê bira serçava. Gele spas bû. Em ji dezgeha Mîdya Badînan digel te dayîne bername pisyar û xelat. Em ê pisyarek yara sê te bikin. Heger hat û te bersiv zanî bibiya Xudan diyarî digel me de. Heger te nazanî jî tu li rêya xwe ez li rêya xwe. Hêviya Xwedê îşelah em zanibin. Dirist e? Dirist e bira. Belê navê te? Ferhan. Ferhan tu xelkê kî ve? Xelkê Şingal im bira. Xelkê Şingalê. Belê. Belê. Ferhan tu çi kar dikey? Xwedê pêşmerge me bira. Pêşmerge. Belê ya. Belê. Kak Ferhan tu hez çi cure pisyar dikey? Xwedê bira werzişî bê. Werzişî be? Ha belê. Belê. Ew pisyara baş be berî êgavê. De zehmet. Êka dîtir. Yeka dîtir. Êka dîtir ara Erê. Belê. Êkem welat şemsî çêkirî kîş welat bû? Şemsî çêkirî. Sêwana. Sîwana. Xwedê Sîn bû? Sîn nîne. Sîn nîne. Xwedê manê zehmet e pirsiyara te. Sêwana rakiriye? Erê. Hatê baran tin wane? Belê ya. Belê. Êkem welat sêwana çêkirî çi welatek bû? Xwedê meqene Sîn bê zehmet zanibû. Ma bas Sîn tune li dinyayê. Korya bû? Korya jî. Korya jî nebû. Piçekê harîkarî bike. Ya ez ê dibêjim. Bije min sê dewleta bije. Êkem welat sêrwane çêkirî çi welatek bû? Baran bi Tirkî rê tê. Wana çêkirî mana? Nike baran baş in bên ma ne heke dûerzî da baran bihêt geleka baş e. Erê wala gelek baş e. Vê gavê wextê dexlûdan e. Rastî Hêşta ertiyê ziha ye. Erê wala ertî ziwa ye. Sîwan Akî dewleteke Ewropî bû. Almanya bû? Almanya nîne. Almanya jî nîne. İtalya bû? İtalya jî nîne. Xwedê bira nizanim. Êkem welat sêwana çêkirî şemsî. Sîwana şemsî. Çi welatek bû? Xwedê bira pirsyara de gelek zehmet. Tu yê nêzîk bî bes bat. Xwedê bira Swîd bû? Navê te? Ferhan. Ferhan Dumayîk bersiv. Dumayîk bersiv. Xwedê bira ez yekê bêjim ez û hedê xwe. Dumahîk bersiv. Holenda bû? Daxwaza lêbûnê te dike. Bila ser sera ser çava hatin xêr hatina qeratê we dikin. Ser serên bila ser çava. Çanî? Baş im bira spas ezîzê. Spas. Te navê te? Navê min İbrahim e xalê. İbrahim tu xelkê kî ve? Ez xelkê Sêmêlê me. İbrahim tu çi kar dikî? Ez karê fêqê dikim, dikana min ev e. Karê fêqê? Belê. İbrahim bazar çawa ye di nava Sêmêlê de? Bazar xwedê bazar çi me te bazar ne hindik baş e. Çimkî baz gelekî nexweş bû û bazar yanî çi ser nîne bo te bêjim. Bazar gelek gelekî nexweş bû. Yani şûlê bûye mecbûrî. Yani şûl gavê gavê xwedê em şerm bike dikanê nevekin. Ji ber hindek xelkekî yani tu bêjî yani çi fayde tiştî de nemayne. Bor keve şeşê me tiştek nebîre malê. Yani pareyek tiştek me nebiriye. Bijar e? Ha? Navê min İbrahim e. İbrahim. Belê. Ew bûne du İbrahim. He. Belê. İbrahim em ji dezgeha Mîdya Badînan diger te dayîne bername pisyar û xelat. Ez dê pisyareke re sê tekim. Heger hat û te bersiv zanî êk ji van xelata ez ê pêşkêşî. Tamam dirist e pisyara xwe bike. Dirist e? Belê fermo. Belê. Ew kîj giyanewer e hestê tama bênkirinê bi ezmanê xwe dike. Ew kîj giyanewer e hestê tamê giyanewerê xwe dike ez mar e. Belê. Kîj giyanewer e Kak İbrahim hestê tamê defnîne bi rêya ezmanê diket. Ezmanê diket hestê tamê defnîne çi giyanewer e xulum navî giyanewerî ya serê ziran bes hindî estêm yani gelek kêf jale. Me pisyareka diya hey kêf jale bes ev ne kêf jale. Mosî ye. Ne mosî nî. Beq e. Dema te hemî gotin baqa mara masiye. Tişteke. Lê İbrahim xwe zîreke. Sîsirge. Sîsirg nîne. Kirme. Du mahîk bersiv kak İbrahim. Du mahîk bersiv. Yani çawa yani ka bêje ve dubare geve. Ew kî ji giyana were hestê tamê defnîne bi rêka ezmanê xwe tam kete tiştê. Hestê tamê defnîne. Psiyareke Mor masiye. Du mahîk bersiv. Xuda ma nizanê Du mahîk bersiv. Ma ez bîn beqe. Du mahîk bersiv tu bijî beqe. Ez bijim beqe. Belê İbrahim daxwaza lê binişte. Ne ne azîz biraz. Mor. Bele çanî؟ Baş Xuda te razî bin. Gele spas te. Ma mem jezgami da badnam barname psaro xelat gel te dayne. Ser çav xêrat. Gele spas. Ez psareke arasته tekem heger hat û te bersiv zanî دبی یا خودان دیاری te bersiv nezanî jî Memnun. تو ریه خو هم جرا. Müşareke bes. طبعا دی خسارت بود. Müşareke hemşi bes. یکم ولات دمجمه را دستی کریه دستی خول کی ولات بود سویسرا چه کری Almanya. یکم ولات بجارا ایکه دمجمه کریه دستی خول کیش ولات Almanya. نوبه ده Ali. علی بله علی بازار یه چه Valla bazar ya esna çima Ali veyvek و desti bu mala Muhammed Sot. وج Matba قدره شي والحمد لله. علی تو حج دمجمه رات کی نا والله ساعات ابد ناكم دست. بود بو چه بجا آلمان Ama گی عقلي من قلت المانيا. عقل در بشه تا آلمان بله. بله بله کاک علی چه آیا دم مروف یعنی گل حوالا بتد نوا بازاری دا کار بکد پیگ و والله باشا بس بيك تزاني وضع نخوش وكورونا وفي شيء اريك بارز خم كمامي بكتاب ارخو چه چایخانه که چای که کافتیره که چای که وقت دوی مجدی کو یکم ولات دم جمیر کریه دست خو آلمانیا والله ب از هو صاد بيج بيج بلكي تو صاد بيجي بله بله و چه بيجم علی كيفاته كيفات من چه بيجم باشه کاک علی ji دezgeha Mîdya Badnal 22 دول sala 2022 ez ê yek ji van xelata pêşkêşî te kem. ممنون Ji ber ku bersivate ji wan bersivên durust e û tu yê micid bû jî ku yekem welat demjimêr kiriye destê xwe welatê Almanya bû û yekem welat jî demjimêr durust kirin welatê Swîsra bû ku demjimêrên Swîsra jî ساعات giran- سويسرا بله قالت. girantirîn bihane. گرانترين بانو عالمي معروف بله بله ek ji wan xelata dij bo kak Elî çîtin. ممنون رحمة ديبا ممنون بيجي الساق Herê bexs pî ممنون رحمة ديبا سر سرم خير بچ Çanî Sağ bî gelek memnun. Gela spas te navê te? Serbest. Serbest em ji dezgeha Mîdya Badnat gel te da ne barname pisyar û xelat. Gelek xêrat ser çawa. Xêrat ser çawa. Serkef tu çi kar dikey? Serbest efu. Serbest tu çi kar Ez dikey? fermanberim. Fermanberî. Belê. Bele. Serbest. Dê pisyarê areste dekim. Heger te zanî ez ê vî xelatê pêşkêşî dekim. Dirist e? Dirist e. Bele. Serbest tu heçî pisyar dikey? Xwedê ama giştî. Giştî. Belê. Bele. Pisyareka giştî areste te bikem? E. Bele. Serbest pişîkê çend nîno kena? Pişîkê. İxtiyarat hene? İxtiyarat nîno. Xwedê. Çekê nêzîk e. Çekê nêzîk e. Bele. Pişîkê çend nîno kê pê vehene? Erê bes çekê nêzîk e. 12. Ne. Bez bêrin ez bersivê pisyarê aresteyî bikem. Heger wî nazanê ez ê paşê me deve. Dirist e? Wan ez e serbest. Bes çekê nêzîk e. Bele. Pişîkê çend nîno kê vehene? E çekê nêzîk e harîkarî. مانه اما تو خود را خوب که تو خود زانی Bîstin. Her rexê her pêyekê wê pêncê pêve. تو گوداریا کسی نگه تو یک وعد پیش مدم Belê. Ne ne ne. بله 16 شیکه چند تبل ببرن چند اینو پیوند Çekê nêzîk e. دو مایک برسه دم سربست Çar û çar. دو مایک برسه. 14. Mele daxwaza lêbûnê. Sax bî serçav. Çanî? Serçavê min bira Gelek spas bide. Em ji dezgeha Mîdya Badînan bername pisyar û xelat gel te dayîn. Em ê pisyarekî arastê te bikin. Heger te bersiv zanî ev ê xelatê destê min de ez ê pêşkêşî te kim. Dirust e bira. Mele navê te? Yusuf. Yusuf. Bele. Yusuf piçekê dengê xwe bilind ke bila. Dengê min bilind e bêje. Yusuf pisyar dibêjîtin çend pêxember bo benî Îsraîliya hatîne? Çend Teqrîben sê. Çend pêxember bo benî Îsraîliya hatîne? Sada. Çi bêjme te? Sada pitirin yanî. Sada pitirin. Nîne min çi zehmet e ve pisyarek adî. Ev ne pisyarek. Ma ev ne pisyar e? Zehmet e. Zehmet e. Vê tu vê pisyarê ji me lay bikî. Tiştê bi zehmet yê xweş e ma ne? Tiştê bi sanahiyê ne xweş e. Heger te bi zehmet bersiv da bi sanahî geleka bi sanahî ye. Mele. 124. Guhê xwe nede kesekê. 124 nîne. Hilbijartin. Du seda jî pê hele. Du seda. 260 in. Çend pêxember bo benî Îsraîliya hatine? 260 in, 264 in. Dima yek bersiv. 270 ne. Ez li me te 200 pê hele, tu yê dibêjî em 170 ne. 270. 270. Bele. Dima yek bersiv. Ama. Navê te? Yosef. Ya ser dumay bersiv? Bele. Başa daxwaza lê bûn nişte. Ser çav ezîzê. Çanî? Ser çawa bi xêratî bo qeza Sêmêlê ser çawa kerem ke. Evrûke bername Pisyar û Xelat ji dezgeha Mîdya Badînan seredana Sêmêlê kiriye. Ji bo wê yekê bizanîn xelkê Sêmêlê û her dîsan ku ew xelkê hatin û çûne di nava Sêmêlê de diketin. Hizrê wana çi ne li ser pisyarê, şiyanê wana çi ne li ser pisyarê. Heger hat û bersivê ji ser pisyarê den helbet bine xwedan diyarî ji layê dezgeha Mîdya Badînan ve. Ya serçav bi xwedê hema her corekê pisyarekê bi teke me zanî dibêjin te em zanin, nezanî dibêjin te em nizanîn. Eh. Navê te? Huner. Huner tu çi kar dikey? Em ez muwazifê hikmetê me. Ez muwazifê hikmetê me bira. Ev kemî derketin muwazif? Belê. Hem tabiî kiştokalê yanî ya heywanetî wana. Huner tu hez çi cure pisyarek dikey? Xwedê pisyar. Xwedê hema êka heywanetî bîtin. Êka heywanat a? Em. Tu dibêjî tu dê bersivê zanî û vî xelatê ji min wergirî? Xwedê dehê sedê. Dehê sedê. Em. Baş e. Huner, pisyar dibêjîtin, ew kî ji giyane were berî bimirîtin sê roja de berî wextê xwe dizanî dê mirîtin. Sê roja berî hingê? Sê roja berî wextê zanî dê mirîtin û çîte cihekê dîr da ku li dev heval xwe nemirîtin. Şêr e. Şêr nîne. Yanî êkî tiştekî wisa ye. Ne şêr nîne. Çek çekîle. Ê heywaneteke çawa biçekî nêzîk e da bizanim. Heywaneteke baş. Ê hene erê yanî goştê wî tê te xwarin. Ne goştê wî nayê te xwarin. Goştê wî nayê te xwarin. Bes gelekê pavalînî ye. Gelekê pavalînî ye. Gelekê pavalînî ye. Ê tavalînî heywanetê pişîk ne heval e. Pişîk ne heval e. Dê hindek corê pişîkayê te xwe tirahê nemirdî kîvî be. Ê evê kîvî. Ê erêş biliyet kîvî. Bes nuke van çend sala da yanî xelî gelek gelek heş xudankê nav pişîkê. Ma eke bijî me te pişîke dê bîne pişîke. Pişîke. Pişîk nîne. Bo pitir pê zanê te ew giyana we jî li daristanê jiyana xwe dibete serî. Daristanê? Hinde cara jîk. Yê firîna an li erdî ye. Yê erdî ye. Hinde cara jîk tête xudankirin ji bo nimayîşa vîstavala tişt xwest. Ew diye navê wî çi ye? Ev ê wextê elemekê sor di nevê re hêltê ne ew e? Ga? Ne ne. Ê pa tu dibêjî ew ew bo nimayîşa tête bikarînan. Mele. Gelek genar bo nimayîşa têne bikarînan. Xwedê çi bêjme te. Pirsyara te ya ya di binê bîrê de û destê min nagehtê. Pirsyar gelek av sanaye. Muşkîle giyanewer maşallah ji Xwedê te Rebel Alemînî gelek. Ez dê pitir harîkariya te jî kem. De înşallah. Ev giyanewer e çi cihê bi çî tê av bi wî ya hey. Çi cihê bi çî tê yanî xwe sehra jî bîtin ew şêtin bi hestê bêhna xwe bizanîtin ku av ya li vî cihî hey. Yani Dê hone? Çi cihê çi tê av jî bûya lê hey. Aa, dê xwe peyda ke tavê. Ne mar bît. Mar nîne. Hemû ew çîte van deşta, çite van deşta, çite van deşta, heştir nîne, çite van deşta, zayn ka av li kî ve heye. Zarafe. Zarafe jî nîne. Yani çi te kî dê zant ava lê hey. Erê wala. Ev heywanete avî ye. Avî nîne. Masî ye. Masî nîne. Ê va ama masî biçekî dê avê helê. Huner dima hîk bersiv huner. Ê. Dima hîk bersiv. Pisyarê bi guhore. Pisyar min ara sey te kirî. A pisyara bû te. Ez neşim pisyarê ez biguharim. Dima hîk bersiv gehîne min. Xwedê avî û ha Avî nîne. yani min girtî çita sehraê tu dibêjî dê bixwe her cihekê av peyda ket. Û hevalê mirovî jî ke. Heş heval niye jî dike. Ne fîl bît. Dolfîn e. Huner em daxwaza lê bûn ustad dikin. Xwedê ba. Fîl nîne. Gel asfalta. Zarafe nîne. Gel asfalta. Ezîz bira. Bibore daxwaza lê borîne dike. Xwedê me hez kir. Xwast te diyariya ji me wergirbaya. Bes yanî te giyanawer nemon te negotî. Ê ja pa her yekê ji van e kak maxa. Ê piçeka dî jî her tu ye. Da da tu similê kiskê xwe xalî kî natî bide dest tu jî biçî bira. Yet yê me yê xalîgirî bes em hez kin ew bisyar jî bo hindegirî te bibit. Her çi? Her çi? Ezîzî. Her jî nîne. Ê dê ka çi te ma bêje da nebite mereq. Oja ew bisyar dê ji ê girî te dikin. Ya bila. Gel spas. Daxwaza lê borînê dikim. Ezîzî bira sax bî sobas xêra din ser çav. Çanî? Serçava min. Serçava. Navê te? Abdullah. Abdullah tu xelkê kî vê? Sêmêlê. Sêmêlê bi xwe bi xwe. E. Belê. Abdullah em ji dezgeha Mîdya Badînat gel te dayîna bernameyê pirsyara xelat. Ez ê pirsyarekî arase te kim. Heger te bersiv ser zanî ez ê xelatekî deme te dirist e? Bila. Û eger te nazanî? Ez be min û niwe me. Abdullah tu çi kar dikey? Wala çûne. Dikanê. Dikanê. E. Belê. Tu xwendkar î an ne? Ne. Ne xwendkar î. Belê. Berhevê ji bo pirsyarê? E. Baş e. Abdullah, bilindtirîn paytext ser rûyê erdî kîş welat e? Çawa? Bilindtirîn paytext. Amerîka. Amerîka welat e. Ê, Astralya. Nika paytextê Kurdistanê kîş e? Hewlêr e. Hewlêr e, wane? E. Bilindtirîn paytext ser rûyê erdê. Astralya. Astralya ne ye? Almanya. Bilindtirîn. Bilindtirîn paytext li ser rûyê erdî kîşk. Bilindtirîn? Cihekê bilind e. Afrîqya. Afrîqya. Paytext ne welat. Paytext. Text. Everest. Ew çiya ye Everest? Bilindtirîn paytext ser rûyê erdê kîşk e? Ê Ewropa. Dê ez nizanim. Navê te? Abdullah. Abdullah dumayî bersiv. Dumayî? Ê Rend London London. London. Abdullah em spas ya te. Ser çawa. Ser çawa. Çanî? Ser çavê. Spas. Navê te? Samir. Samir? Eh. Belê. Samir tu xelkê Sêmêlê? Belê. Belê. Samir tu çi kar dikî? Xwedê batal im. Batalê. Erê xwedê. Ne xwendkarî? Ne alaş min ji me hêlayî medrese. Samir em ji dezgeha Mîdya Badînat gerte de ne bername pirsyar û xelat. Ez ê pirsyareke rasteyê te kem. Heger te bersiv zanî ez ê diyariyekê bidim te. Dirist e? Dirist e. Samir, tu xwe çi cure pirsyar dikî? Xwedê ama çi pirsyar bidî caba te dem. Ka Samir, pirsyar dibêjîtin, bilindtirîn paytext ser rûyê erdî kîj paytext e? Kîj paytext e? Paytextê Kurdistanê kîj e? Sêmêl. Ba çi ye? Paytextê Kurdistanê. Paytextê Kurdistanê. Dî ev e piçekiya ne ya zehmet e ev piçekî. Ev sehbet e. Paytextê Kurdistanê. Kerkûk e. Hewlêr e. Belê, paytextê Kurdistanê Hewlêr e. Belê. Bilindtirîn paytext ser rûyê erdî kîj paytext e? Bilindtirîn paytext Ev hemiyê dibêjin Birc Xelîl pa ev çi dibêjin? Birc Xelîl. Xelîl nîne. Pa kî ye? Welatekî Ewropî ye. Dubey. Dubey Erebî ye. Ewropî ye? Amerîka. Amerîka welat e. Welat e pa kî ye babo? Kuwêt. Paytextê welatê Polîvya. Ha? Paytextê welatê Polîvya. Bolivya. Xwedê zehmet in pirsiyarê te zehmet e em nizanim. Navê te? Samir Zekî. Samir dimayî bersiv. Dimayî bersiv Xwedê em nizanim. Dimayî bersiveke tu jî bide belkî em ê biya xudan bextê spî digel min de. Pirsiyar Ewropî ye yanî. Kîşke. Çekê bêje. Britanya. Dimayek bersiv. Almanya. Dimayek bersiv Almanya. Eh. Başa navê te? Samir. Samir em gele spas ya te. Spas. Çanî? Memnun spas başî. Gele spas. Her sağ ol inşallah. Spas. Em ji dezgeha Mîdya Badînan gel te de ne barname pisyar û xelat. Gele spas. Em dê pisyareke ara ser te gen hegar hat û te bersiv zanî dê biya xudan diyarî digel min de dirist e? Ser çawa ezîzim. Navê te? Muhenned. Muhenned. Belê. Muhenned tu çi kar dikey? Li şerîka Global ez kar dikim ya mobayla. Şerîka Global. Belê. Belê. Tu xwendkarî Muhenned? Tamam. Belê. Muhenned te heta çi ast xwendiye? Min kuliya xilas kirî li qismê erebî. Kulî te xilas kir. Belê. Belê. Muhenned pisyar bijîtin bilindtirîn paytext ser rûyê erdî kîj paytext e? Paytext? Ser rûyê erdî Eger borc bît Parîs e. Borc nîne. Barka nizan. Li welatê Parîs, li welatê Parîs beriya borcê Parîs cihê tiştekî tir tate niyasîn. Bes welatê Parîs nîne. Paytexta Parîs ne welatê Parîs. Pêşî borca Parîs bête niyasîn tiştekî dîke bû. Bisyar ne ew e. Zanim. Pisyar dibêjîtin bilindtirîn paytext ser rûyê erdî kîşk e? Nizala û zehmet ev e. Geleka bi sana ye. Bilindtirîn paytext nizal hizira min nîye. Çekê hizrê xwe bike. Piçek sanayî ke xwe hema wisa. Geleka bi sana ye. Piçek sanayî tirk e. Geleka bi sana ye. Te çi sanayî neyêxistiye? Bar bike geleka bi sana ye. Te nexwendîne paytext welata? Belê bes bilindtirîn paytext nahête bîra min. Nahête bîra te. Ne xwedê. Tu ma yek bersiv de min. Piçek nêzîk e daha tiştekî bêjî. Walla. Baş e ez ê bo te nêzîk kem. Welatê Labaz. Labaz? Ha? E. Paytext. Welatê Labaz. Heyata xwe min gul navê Labaz nebîye. Welatê Polîvya. Sûmerî ye? Sûmerê nîne. Nizanim. Nizanim. Tu nizanî? Na walla. Ma ez te çawa harî dikim hene? Pisyareka dîke. Pisyar nîne ma zertir nîne. Hema hende walla ev e. Nîne? Na bixwedê. Baş emanet em spas te. Tu ezîz î her sax bin. Çanî? Za çawa bira xwe selamet ya xêr. Em ji dezgeha Mîdya Badînan digel te de ne barname pisyar û xelat. Ez ê pisyarek yara se tekem. Heger te bersiv zanî dibiya xudan diyarî digel min de dirist e? Belê dirist. Navê te? Celal. Celal tu xelkê kî ve? Sêmêl. Sêmêlê. Belê. Celal pisyar dibêjîtin çend pêxember bû benî Îsraîliya hatîne? Benî Îsraîliya. Hilbijartin nîne. Hilbijartin nîne. 11 ne. Çend pêxember bû benî Îsraîliya hatîne? 125? Hani? 125 nîne. 24? Nîne. Aha. Vallahi Vela tu zanî berê xwe bidewî berê xwe bidewî. Celal gotî got hevalên te gotî Celal mala ye. Erê. Belê. Bes neyla mirov mamostayekî dînî dîtin yanî bersivê bizanîtin. Hinde cara di xeyala mirovî danîne tiştê bi zehmet jî bit mirov hejê diket. Belê asa. Eh. Çar in? Sada û pê helin. Aa, sada pê helin. Sada pê helin gelek biçek. Me got te 125 değil mi? Gelek pêxemberê hatin bo ummeta, gelekê hatin bo ummeta, bes bo Benî Îsraîliya gelekê hatin. Belê. Te got qebîla Benî Îsraîlî hatiye? Ben nizanî wala. Eh. Çi dibêjî? Ben nêzîk neke. Te me nêzîk ye. Celal du mahîk bersiv da min. Eh. Eh. Çend pêxember hatine? 4000 pêxember hatine erdî. Çend pêxember bo Benî Îsraîlî hatine? Êk hatî. Êk hatiye Benî Îsraîlî. Musa. Bes Seyyidina Musa. Mele. Belê kak Celal tu çi dibêjî? Dema dibêjî Musa ma bîn Musa. Du mahîk bersiv da. Musa ma. Gelek spas. Dista razî. Min xwest ku min diyariyek pêşkêşî te. Belê di camê dista razî bit. Gelek xêr hati ser çavan. Selamet. Çanî? Saxbî bira ser çavan. Spas bite. Em ji dezgeha Mîdya Badînan bernameyê Pisyar û Xelat gel te dayne. Pisyareke ez caran sê te kim. Heke te bez zanî divê ya Xuda em diyarî dirist e? Hêviya xwe înşallah. Belê. Navê te? Sabah. Sabah tu xelkê Simêlê bi xwe bi xwe yî? Belê. Belê. Sabah tu çi kar dikeyî? Şofêr im. Şofêr î. Belê. Sabah. Belê. Berhevê ji bo pisyarê. Belê. Sabah pisyar dibêjî te bilindtirîn paytext ser rûyê erdî kîj paytext e? Bilindtirîn paytext. Eger bê nîva dinyayê bid Mekke he, bes eger bêt bilindahî. Bilindtirîn paytext ser rûyê erdî. Paytexta Kurdistanê kî ye? Hewlêr e. Hewlêr e Kurdistanê. Belê. Bilindtirîn paytext ser rûyê erdî. Bila Tokyo bit. Tokyo nîne. Bibore ez vê nizanim. Bo pitir harîkariya te jî bikem welatê Polovya paytextê wê. Bolovya. Ne Latvya? Nexêr. Bibore ez nizanim. Mele. Dimayî bersiv. Bolovya ez nizanim. Bibore. Baş e gelek spas. Sax bî serçava. Çanî? Serçava bira Xwedê şev razî bet emir dirêj bin. Her sax bin. Spas bo. Serçava min emir dirêj bi sax bî. Em ji dezgehê medyaya Badînan bernameyê pisyar û xelat gel te dayne. Belê. Tu ji ser karî bû me vê em pisyareke Belê. resayê te bikin. Camêr in. Gelek spas bo te. Bizanîn ka di bersivê li ser pisyarê de yê bersivê li ser pisyarê nade. Heka hat û bersivê li ser pisyarê de helbet biya Xudan diyarî Xwedê ji te razî bet emir dirêj bi sax bî. Em jî dê xwe cêr bîn înşallah. Sax bî emir dirêj bî. Navê te? Mesûd. Mesûd. Belê. Belê. Mesûd karê te yê rojane çi ye? Xwedê ma şûlê skav çi ye? Wî şûlê het xwe dikî. Belê. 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 Mesûd berhevê ji bo wergirtina pisyarê. Belê. Pisyar dibêjîtin şoreşa Şêx Seîdê Pîran li sala çendê dest pê kiriye? Sala çend dest pê kiriye? Sala 1923. Şoreşa Şêx Seîdê Pîran li sala çendê dest pê kiriye? 1922. 22 nîne. 1925. 1925. 1925. Navê te? Mesûd. Mesûd, te gotî şoreşa Şêx Seîdê Pîran li sala 1925 dest pê kir. Belê. Belê. Wekî tir bazar çawa ye di nava Sêmêlê de? Xwedê elhemdulillah baş e. Roj îdara rojane ye ama. Îdara rojane. Erê wala hezar car elhemdulillah. Belê. Mesûd çend xweş e eger hinde cara mirov van bersiva ser pisyara bide te çi bizanîn çi nezanîn xweş e. Ekîd ekîd erê wala mirov hasê xwe ama. Erê wala Eger mirov diyarî jî werbît hêj xweş te. Ekîd ekîd. Erê wala. Mesûd piçek were hêve. Belê. Belê. Min got bo te Belê. şoreşa Şêx Seîdê Pîran li sala çendê dest pê diket? 1925. 1925. Belê. Dimayîk bersiv. Dimayîk bersiv. Hûn çi dibêjin? Baş. Dest xweş. Ezîzî çavê te maç. Bi te kak Xwedê ji te razî be. Çavê te maç dikim. Xwedê ji te razî be. Eger wê diyariyê pêşkêşî min bikey. Mele. Kak Mesûd ev e xelateke ji dezgeha Mîdya Badînan, bername Pisyar û Xelat bo te û hezar xêra jê. Te hediya min bikim ez jî pêşkêşî birayê xwe kim. Belê wala. Çavê te maç dikim. Ehmed înşallah. Xwedê ji te razî be. Heye bexs bî Xwedê ji te razî be. Çavê maç dikim. Gelek xêrat nava dikim. Xwedê ji te razî be. Ehmed înşallah. Ser çavê min re. Gelek xêrat in. Ser çavên me hatin. Xwedê ji te razî be. Belê. Belê bîneran li vêre em dibê bernameyê xwe bi dawî înîn ku wekî me gotî bername Pisyar û Xelat bernameyekê hefteyane ye li ser şaşa Dezgeha Mîdya Badînan tête pêşkêşkirin ku her xelekê jî du pisyar in û du diyariyê ten. Diyariya diyariyê tevrike jî hatine pêşkêşkirin ji bo xelkê Sêmêlê omêdewarîn em şayên me xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştivî kiribîtin di nava cergê Sêmêlê de. Ji van bimînin lê xelekeka dîtir û cihekî dîtir tayê demî xweşî û aramiya re sêbîneriya hewên hêja û xweştivî bîtin.